Una know say each time wey be say I dey talk say Davido carry eye go market, some people go just think say I just dey talk am, na just to talk, she's just saying it. Davido really carry eye go market. I go talk am again. He open him koro koro eyes go market because the qualities, as in the character wey be say him wife Chioma get, dem need to study her character for Harvard. Yes, dem need to just make her character one particular course, make people dey study am for university, because this babe, her character I never see. The one wey be say dey reign for the internet today be say come outside. Hey, my correct people, na the different types of bags, worth dollars, bags, hey, no be small o, millions. Na him come outside wey be say Chioma dey carry. Chioma is the true definition of a billionaire's wife. And this babe, one shocking thing about Chioma be say she no dey show at all, at all. Guys, make una just dey see bag. Make una dey see, make una use una koro koro eyes, una eyes dey see bag wey be say our one and only Chef Chi dey carry. Eh? No be naira o, dollars. This one na im dem dey call original thick madam, original billionaire's wife, na im Chioma be. And the most interesting part of it is that this babe wey be Chioma, she no dey show. Despite everything wey be say she get, all the bag, all this bag wey una dey see, na im person get o. And some again, I know say some fit dey wey be say the internet no carry. Eh? See amount wey bag each of them dey cost. But this babe no go come outside one day come show off. This babe no go come outside come, as in, no, na carry raise chest up unto say she be billionaire's wife, unto say she dey carry correct bag, she dey drive better car, she dey put on better cloth. Una dey understand? Nobody dey hear kpakam from Chioma. Na im make I say Davido, the guy, him carry eye, him open eye go market. Una know say somebody wey be like Davido, in class of person wey be say women go dey run up and down about him, trying to be his missus. But thank God, this guy really put eye down, marry woman wey be say dey humble, woman wey be say no be social media woman. The one wey be say if dem don buy one, dem go come show. We know our celebrities for Naija na. Once dem just buy one thing like this, the whole internet no go hear word again. Na so dem go carry am dey show up and down, dey snap picture. "Hey, I bought this Fendi bag, I bought this Hermes bag, I bought this Birkin." Dem go just dey make noise, dey disturb the whole social media, the whole internet. And some of them dey use am dey intimidate others wey be say e no get. And e go make some girls also try to dey put hand where be say their hand no reach, just be say dem wan be like so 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 celebrities. But Chioma, e no be like that. Chioma na person wey be say you no dey hear, nobody dey hear any noise at all, at all from her side. If she get o, if she no get o, nobody dey hear. Make una just go the social media, make una go the internet, see how people dey hail Chioma under this post. This post of her different collection of bags worth different thousands of dollars. See how people just dey hail Chioma, say na correct girl na im she be, say na better wife na im she be o, say she be good person, she no be noise maker. So she dey carry this kind of bags. She has this collection of bags and nobody dey hear. Some go even, yes, some go even go borrow. Dem go go borrow, borrow post, snap picture, make video, talk say na their own o, na dem buy am o. Hey, just to deceive the people wey be say dem go deceive. But Chioma, this one na legit. We know say her husband na billionaire. The money dey, pepper dey ground. But this babe, this lady no dey make noise at all, at all. If na one adage, dem go talk say empty drum na im dey make the loudest noise. Dog wey be say no get teeth, na im dey bark pass, so e go dey bark, bark, bark. But when you go near am, e no go fit bite at all at all. And Davido don truly show everybody say im love Chioma. Na man wey be say like you, na im go take care of you, na im go dey. Some men dem get the money, but dem no dey spend am on their woman. Davido na man wey be say e get the money, the pepper dey, and e dey spend am for im wife. Yes, e dey spend am on top Chioma, and we dey see am, we dey see am. Only this bag alone, man. E truly show say Davido like his woman very very well. Chioma no only get good character, for cooking also, the babe dey there. Yes, she is a chef. She can cook very very well. Una know say na different things na im dey attract man to woman. Some feel say na one thing attract dem to their wife o, but Chioma na full option. Hey, she sabi cook, she get good character, she no dey show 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 show, bringing out things for social media. Maybe her relationship, anything about her, she no dey like to dey bring am out for social media. And Chioma na beautiful woman. Make una see am na, eh? Shape everywhere, she carry front, she carry back, everywhere. Chioma is a whole package, a full package. Which man no go see that kind woman wey be say e no go marry am? E go rush, e marry am, because woman like that, e dey hard to find. Yes, some fit sabi cook, dem no go get good character. Some dem go get good character, dem no go sabi cook. Some like this, any dem mouth no dey stay one place. Na so dem go dey talk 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 talk, gossip here and there. As the thing enter their ear, na so e dey come outside from their mouth. I'm really really happy for them. Yes, Mr. and Mrs. David Adeleke, I'm really really happy for this two young couple. If we see better thing, make we dey celebrate am. I'm happy o. Make our Chef Chi dey enjoy more and more, more wins, more bag, more connections, more everything to them, because she deserve am. Okay o, my better people, na here this video go end o. But before I end this video, make I first of all hail una. To my returning subscribers, my oldies, thank you so so much for coming back once again to support una girl Gist Palace. I see your comments, una like. God bless una so so much. And to the new ones, you are highly welcome to Gist Palace, Gistilicious Gengenge. If you know say you watch this video and you never subscribe to this channel, or you been dey watch my old videos but you never subscribe, abeg abeg, please, na free. Kindly support your girl by clicking on the subscription button. Thank you so much. God bless you. Okay, my correct people, we go see for my next video. Na still una girl Gist Palace dey talk. Thanks for watching.